Ofoofa ma faatalofa atu i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ona tatou aulia mai le taeao o le Aso Lulu i Lona alofa ma Lona agalelei. E talitonu o lea ua uma ona toto le niu i le tatou va tapuaia ma le Atua i le tatou tapuaiga i le taeao nei, ia e pei ona fita i ai le susuga i le faiaoga, le susuga i le faifeau faiaoga mai Malua, le Kolisi Faifeau i Malua, le susuga ia Esera Esera, ia ma le tatou tapuaiga i le Atua i lenei taeao. Tatou te faafetaia i le alofa ma le agalelei o le Atua ua toe aumaia lo tatou soifua i lenei taeao fou, aemaise o so tatou ola faatauvaa. Faafetai i le susuga i le tofi, susuga i le faiaoga mo le feau o le talalelei, e le gata i lea o talotaloga, ia e nono ni manu ia aua le tatou folauga i lenei aso. Ia faafetai i lau susuga i le faiaoga. Faafetai foi mo viiga o le Atua ia e tauala mai i le Kolisi Faifeau i Malua ia mo le tatou tapuaiga i lenei taeao. Malo tapena, malo sauni. Faatalofa atu ai i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua ia i lau susuga i le alii pule ma le faletua, aemaise foi o le aiga faiaoga ma outou faletua o le loaloa o le kolisi, ia susuga i faioaso, lagolago ma matua faapea foi le auso tausaga muamua ma outou faletua. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Ia o le viiga ma le faafetai i le Atua ua tatou aulia mai le ogatotonu o lenei vaiaso ia i le tatou savaliga aemaise foi le tagofia o feau ma galuega. O le tatou polokalame foi lenei o le Talofa Samoa e pei ona masani ai i lea taeao ma lea taeao, lea foi ua ma seelua ma le susuga ia Fata, ia, aua le tatou mafutaga i lenei taeao. E ofo alofa ma faatalofa atu ai i lenei taeao. Ia, soifua manuia Fata i lenei taeao, maleifua maia, ia, malo le usu, malo le tauatai, malo le tautua. Ia, malo le soifua maua i lau susuga i le Aoao. Faatalofa foi i le paia maualuga o le tatou atunuu, lena ua faafofoga le atunuu. Ia, o le agaga faafetai i le susuga i le tofi o lenei taeao, le susuga i le faiaoga, ia, mo le feau faalaeiau o le talalelei. Ia, outou matauina ai pea le soifua ma le ola o le tatou atunuu. Ia, malo foi le soifua i lau susuga. Malo lava, malo le tauatai i lenei taeao, malo lava le onosai. Ia, faatalofa atu i lenei taeao, ia, i laulau o le Fono Tele, susuga i le Taitaifono, ia, faapea foi le Sui Taitaifono, Failautusi, ia, ma le Teutupe o le Ekalesia, ia, ma outou faletua. Malo lava le onosai, ia, malo le tautua i le Ekalesia mo lana feau ma lana galuega. Faatalofa atu foi i tama o le Ekalesia, ia, susuga Toeaina Faatonu ma outou faletua, susuga Toeaina, ia, aemaise foi o susuga i faafeagaiga ma outou faletua. Malo lava le nofo tatalo, o lo o manuia lava le alofaiva o le atunuu i feau ma galuega ona o a outou tatalo leoleoa i le taeao, ia, faapea foi i le afiafi. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Faatalofa atu i Ekalesia taitasi uma i totonu o si o tatou atunuu. Ia, o latou o lo o faanonomanu avatu tatou atunuu i luma o le Atua e ala i tatalo. Ia, manuia lava le alofaiva o le atunuu i feau ma galuega. O lea ua tatou taunuu mai i le Aso Lulu, ia, ua faaifo foi lenei vaiaso i le ogatotonu o lenei vaiaso i ona feau ma galuega. Ia, ua tele lava tala i manu, ia, ua itiiti tala i mala. Ia, o a foi ni faaletonu o le aso ananafi, ia, ua alu atu ananafi ma ona faaletonu. Ae tatou tepa taulai i luma, ia, i manuia ua uma ona fofola e le Atua mo i tatou. Faamalo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, faatalofa ma faafeiloai atu i lenei taeao i nai o tatou tama ma tina matutua, o i latou sa mua i malae ua mapu mai le feau ma le galuega, ae o lo o faia lava le faiva o le tatalo ma tapuaia le alofaiva o le atunuu. Ia, o le a lava le feau, o le a foi le faiva, tiute, ia, o tagofia, ia, faafetai i la outou tatalo o lo o manuia ai mea uma. Faatalofa atu i nai tama ma tina matutua, ia o latou faalupeina o lo o feula le ula ma tapuaia le alofaiva o le atunuu. O le tatalo lava ia maua lo outou soifua laulelei, maua le soifua manuia, aemaise foi o le malosi o le tino, le tafatolu o le ola, tino, le mafaufau ma le agaga, ia e tapuaia ai pea le alofaiva o le atunuu. Faatalofa atu i Taitai o le tatou Malo, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou Faletua. Ia, faapea foi ona faatalofa atu i le Tafatolu Fefaatauagai o le Malo o Samoa, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia faapea foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, ia o le Ofisa o le Fono, ia i la outou foi galuega feagai ai, ia aemaise o le itufale o le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili, ia o alii ma tamaitai Faamasino ma le Ofisa o le Faamasinoga, ia matou te faatalofa ma faafeiloai atu. Faapea foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega eseese a le Malo, ia ma le aufaigaluega atoa, i latou uma o lo o lima ma vae i ai le tautuaina o le tatou Malo, ia faatalofa ma faafeiloai atu, malo le soifua maua. Faatalofa atu i Kamupani ma Pisinisi Tumaoti o Faalapotopotoga ia i totonu o si o tatou atunuu. Talitonu o lena ua alafai mai i fanuga lelei i lenei taeao fou, ia ua maea foi malologa i le pogisa ua tuanai atu, a o lenei foi ua tapena aua feau ma galuega o le aso. Malo lava le soifua manuia, malo le tautua atunuu. Faatalofa atu i nai fanau aoga, ia ua alausu foi i lenei taeao aua le sauniga mo aoga i lenei aso. Ia malo lava le onosai, malo le pale i susuga i alii ma tamaitai faiaoga aemaise foi o pule aoga i aoga taitasi mai lava i Iunivesite, Kolisi Maualuluga, ia o aoga tulaga lua seia oo lava i aoga faataitai o lea ua amatalia i lenei vaiaso. Ia malo lava le soifua manuia, malo le tautua, ia malo lava le onosai, malo le faatoatoa. Ia e le faigofie, ae talitonu i lo outou soifua tautua, ia o lo o lava onosaia ai foi feau ma galuega aemaise o tofi ma tiute ua feagai ai. Ia, faatalofa atu foi i le motu i Sasae ia Tutuila ma Manua, ia nai a tatou uo ma paaga aemaise foi o nai o tatou aiga, ia o lo o faapea lava ona mafuta mai i lenei taeao. Ia malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama. Faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia Alapi Eti ma le faletua ia Teuila, ia ma le paia o le Ekalesia, malo le soifua. Ia faapea foi le susuga a Sasa Satoa, ia aemaise foi le susuga ia Iese Vaoga, ia ma le faletua i ina i le EFKS i Leone Amerika Samoa. Ia faatalofa ma faafeiloai atu i lenei taeao. Ia, faatalofa i le tatou lagolago autu, ia, ua mafai ona auina tuusao atu ai i lou Maota ma lou laoa ia lenei faasalalauga e ala i le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Le tautua, ia faifaipea le Uncle Johnny i lea taeao ma lea taeao. Ia, aua le lagolagoina o le tatou polokalame, ia malo lava le soifua manuia. Faatalofa atu i lau Susuga i le Alii Pule, aemaise foi o Faauluuluga o le Kamupani, ia malo lava le soifua manuia, aemaise foi o le aufaigaluega, ia o i latou uma o lo o tautua i totonu o lenei kamupani, ia malo lava le soifua manuia, vae ma lima i ai le tatou atunuu, ia aua lava ia le aisikulimi malolo a le Uncle Johnny, ia aemaise o so o se mea o lo o maua i totonu o le tatou kamupani. Ia faatalofa atu ai i le latou lala i Vaitele, ia aemaise foi le latou kiliva, ia o lea ua amata foi ia galuega o le aso, aemaise foi le motu tele i Salafai. Ia malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Ia malo le onosai. Ia tatou aulia le aso Lulu i feau ma galuega. O le faagasologa o le tatou polokalame i le aso, ta le itula e 7, ia maua foi se otootoga i le tatou tala o le tau, faamauina le Ofisa o Vaai Tau i lenei taeao. Afa le itula e 7, ia faatasi mai foi le tatou kamupani o le SAB ma le latou faatalatalanoaga e pei ona masani ai i aso Lua ma aso Lulu. Faatoa le aso foi lea o talofaaga pe... Ia, a maea le tatou tala o le tau, ia ona amatalia loa lea o tatou alofaaga, ia seia paia ia le afa o le 7, ia pei ona i ai le faamoemoe o le SAB. Ia ae toe faatalofa atu ia Manono ma Apolima, ia ua fai foi o lena ua alafai mai i lenei taeao. Ia matou te faatalofa ma faafeiloai atu, aemaise foi o nai a tatou paaga uma lava, ia o fea le tafa o le lalolagi o lo o e maua mai ai le auaunaga a le EFKS TV, ia matou te ofo alofa atu ma faatalofa atu. Ia po o le a foi le vaega o le taimi o le aso, ia po o lena ua oo i le aoauli, ia po o le afiafi foi, ia malo le galulue, malo foi le onosai. Ia tatou viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia o lo o maualuga ai pea le soifua ma le ola, ia aua auaunaga o lo o faapea ona faaaogaina i ai lo outou soifua. Manaia, ia ae faatalofa atu i nei uso ma tuafafine o lo o feagai ma galuega faavaitaimi, o tama ma tina, ia o le fanau foi, ia ua tuua lava si o tatou atunuu, sailiga manuia i na atunuu, Ia, malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Faatalofa atu foi i tama fanau o si o tatou atunuu o lo o feagai ma galuega i luga o vaa, ia, i lena atunuu. Ia, malo lava le soifua manuia. E talitonu o lena ua maea foi galuega i le po anapo, o lena ua sauni e malolo. Ia, malo lava le soifua manuia i lenei taeao. E talitonu o le a fai sina tatou malologa, sina tatou faafiafiaga i lenei taeao. Taliu mai, ia, maua foi se otootoga i le tatou tala o le tau, aemaise foi le faagasologa o le tatou polokalame e ausi mai ai le maimoa. Thank you. tapena. Na ua tasi le minute ua tea ai le itula e 7 i lenei taeao. Na sa maimoa mai le atunuu i se tasi o faafiafiaga ia faaleaganuu ia aua le tatou polokalame i lenei taeao, ia tatou Talofa Samoa. Pe ola fai atu se matala i le taimi ua sola, ia o le itula e 7 o le a maua ai se otootoga o le tala o le tau ia i lenei taeao aua le nofo silafia e le tatou atunuu ae le i tagofia feau ma galuega o lenei aso. O lea e momoli atu ai le faatalofa ia i lenei taeao i le Ofisa Vaitau, Faauluuluga o le Ofisa aemaise foi o le aufaigaluega ia aua le faamaumauina o le tatou tala o le tau i lenei taeao. Faamatalaga o uiga o louloua o le tau numera 11 mo ogasami o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Vaitau i le itula e 5 i le taeao nei, Aso Lulu 6 Iulai 2022. Faamalosia fautuaga mo ogasami o peau mamafa o le ea ua i ai nei i saute o Samoa, o lo o faaauau pea ona aumaia savili e feoloolo le malosi o le mataupolu. Savili mai sasae agai i le tuaoloa, savili mai saute i sasae, ma e ono aafia ai pea le gataifale o le atunuu i aoga uma e sili atu ma le 2 i le 2.5 mita le maualuluga. O savili malolosi faapea galu ma auma e 2 i le 3 mita ua i ai nei i luga o ogasami o Toga, ma i ai le avanoa e ono aafia ai gataifale i saute o Samoa i le agai atu i le afiafi nei. Afai ae faatumauina tulaga nei, e ono faamalosia ai le lapataiga mo ogasami i saute o Samoa, ae mo le taimi nei, o lo o faamalosia pea fautuaga mo ogasami uma o Samoa. Aafiaga e ono i ai, e sousou le sami ma malosi le faatautau o savili i nisi o taimi. Ia, mo Upolu lava ia uiga o le tau, o au o savili o le mataupolu agai le Vaitoelau, o lo o aafia ai pea le atunuu ma e aumaia ao ma timu. Mo Upolu, vaega, Matui Matui Sisifo, Falefa, Apia ma Manono, Sasae i Saute i Sisifo, Aleipata, Safata, Siumu ma Lefaga, e auaoa i nisi o taimi ma nai timu e pupuu e i ai faapea nai uila ma faititili e ono i ai. Mo Savaii, Sasae ma Atu i Sasae, Salelologa i Saleaula, Matu i Sisifo, Vao Asau, Falealupo, Saute, Palauli, Lata, Neiafu. E auaoa i nisi o taimi ma nai timu pupuu e i ai faapea ma nai uila ma faititili e ono i ai. Tala o le gataifale O au savila o le mataupolu agai i le Vaitoelau o lo o ufitia ai pea ogasami o Samoa. Fautuaga mo ogasami o lo o faamalosia pea mo ogasami uma o Samoa. Vaaiga i le gataifale i Matu mo le aso, e i ai e agi le Vaitoelau, savili mai Matu i Sasae agai i le tuaoloa, savili mai Saute i Sasae, e 25 i le 35 kilomita i le itula, e puaoa i timuga o galu ma auma, e 2.5 i le 3 mita le maualuluga. Ia o le tatou tala lena o le tau mo le silafia o le tatou atunuu i lenei taeao. Ia e momoli le faafetai i le tatou Ofisa Vaitau mo le faamaumauina o le tatou tala o le tau i le itula e 5 i le taeao nei. O se isi vaaiga o le tala o le tau, ia o le a maua i le itula e 11 i le taeao nei, ia aua le nofo silafia o le tatou atunuu. Ia, matau atu Fata o lea e aumai lava lapataiga, ia o galu, aemaise foi o le gataifale, ia o savili malolosi, ia o ao ma timuga, ia o faititili. Ia o lona uiga, ia o lea tatou te i ai lava i le vaitau o timuga aemaise foi o savili malolosi. E le masani ai le atunuu, aua e pei o le ua uma vaitau o timuga, ia ae ona o suiga o le tau o tatou i ai, ia o mea o tutupu i le lalolagi, ia e i ai foi nai suiga. Ia tatou te le iloa foi lava le aluga o le olaga, aua tatou te le iloa po o le a le mea o le a tupu taeao, ia ae tatou faafetai o lea e maua mai le tala o le tau, ia mo le nofo silafia o le tatou atunuu. Malo faafetai. Ia, manatu o lena ua faafofoga maua le tatou atunuu i le tolaulauina foi o le Tala o le Tau, manino ma malamalama ia tulaga o lo o faapea ona aumai ai lapataiga, ia aua foi le silafia e le mamalu o le atunuu, aemaise foi i latou o lo o feagai ma le tausiga o nai o tatou matua tausi, la outou pitolaau o lo o faapea ona feagai ai, ia o le gasese i tua i le tunoa, ia aua foi ia tapenaga mo nai o tatou matua tausi. Ia e le o tulaga lelei ia le tulaga o le gataifale e o lo o aumaia ia lapataiga, ia se i tautuana ma tatou ua silafia ua soua, ia aua le agai i le sami. A faapea foi e agai i uta i le vao, ia ae leaga le tau, ia manaia le toe agai mai tai i le fale, ia fai lelei se malologa o le aso. Ia taeao, ia toe maua se isi laolao lelei, ia ona toe faaauau ai lea o feau ma galuega o lo o faapea ona feagai ai. Ia, pei ona avatu foi le fautuaga a le Susuga ia Fata, ia o ananafi lea sa maua foi i luga o upega tafailagi, faasalalauga mai le Matagaluega o Soifua Maloloina e ala lea i le flu masani o lo o pepesi nei. Ia, e faataua mai lava e le Matagaluega le faia o le talifofoga. Ia, aua e fai lava sina vave ona pepesi o lenei flu, ia e pei ona masani ai tatou. Ia, a o puipuiga lava mo nai a tatou fanau, aemaise foi o nai o tatou matua matutua. Ia, o le flu lea fai mai e matutu le faia e tale, ia, aemaise foi e pepe le tino. Ia, mo le silafia o le tatou atunuu, ia, e faataua lava le talifofoga. Ia, o le taulogologo foi lena a le tatou polokalame i lenei taeao, faataua pea le talifofoga, toaga e tatafi ou aao, aemaise foi o le 2 mita, o lea tatou te i ai lava i le vaitau o le Koviti, e ao pea ona tatou faataua nai mea laiti ia. Aua o mea laiti ia tatou te faatalale ai, ia e ono tutupu ai ni faafitauli ma nisi tulaga ia e ono aliae mai ai. Ae faatalofa atu i le Matagaluega o Soifua Maloloina, e le gata i le tatou falemai i Motootua, aemaise foi o Tuasivi, ia so o se lala lava o lo o faatino ai le auaunaga faasoifua maloloina i totonu o si o tatou atunuu, ia e faatalofa atu i lenei taeao. Aemaise foi o le Matagaluega o Leoleo, ia o le Ola Fuataina, ia o Tinei Mu, ia malo lava le soifua manuia i lenei taeao, malo le tautua, ia i feau ma galuega i le po ua alu, ia ua tapena foi aua malologa o lenei aso. Ia a ua fotuai mai foi le nisi o le aufaigaluega, ia e soofau le galuega i lenei taeao. malo lava le soifua manuia i lenei taeao, ia malo le tautua, malo le pale. Ia, faatalofa atu i le laumua o le Ekalesia Metotisi i ina i Fogaa. Ia, manatu o lena ua feagai ma tapenaga o le malu taeao, ia, aemaise foi o le aukuka. Ia, se tautuana e tapena ma le mautinoa, ia aua foi ne i i ai ni tapenaga e paovale pe se isi tulaga, a ia maua pea e outou le fiafia, ia, aua le tautua o lo o faapea ona ofoina atu, ia, a o i ai le Ekalesia ma ana fonotaga i lenei vaiaso, ia, aemaise o le vaiaso fou. Ioe, o i foi e tatou te vaavaai ai foi, le tele o le mea taumafa, le fofoga taumafa, o le suiga mai le aso ma le aso, ia, ua tatou masani ai, ia, e pei foi ona i ai a tatou fonotaga, ia, i fono a le Ekalesia ua i isi tausaga ua tuanai atu, ia tatou te vaai ai lava le au tautua, ia, e pao mai lava i le taeao, aoauli, afiafi, ia, aua le fofoga taumafa o le au usufono. Ia, ae faatalofa atu pei ona saunoa le susuga ia Fata, ia, o lena ua tapena foi, ia, mo gasesega o lenei taeao, ia, tautua ma le matavela, ia, aemaise foi o le tautua mataataata, ia, mo nai o tatou tagata mai atunuu e mamao. Ia, manatu ona o le tatou alofaaga. Ou te manatu o lena ua i ai ni alofaaga ona e le o lelei lau... Ae manaia le laulau ifo o nai a tatou alofaaga. Manaia. O le alofaaga i lenei taeao, ia, o lea e momoli mai foi mo le susuga i le Tofi le tatou tapuaiga i lenei taeao. Glory be to the Lord, ia, mai ia Matalena Moliola, ia, o lea e mafuta mai foi o Kapeta Vaigafa, amen. Ia, ae o Lopotea Ron Fuimaono, amen. Faafetai mo le feau folafola ua ala mai le auauna, malo tapena. Ia, o Taei Tele Teleso, faafetai i lau susuga i le faafeagaiga mo le upu faamalosi i lenei taeao fou. O Vaviane Falanai, talofa Samoa i lenei taeao fou, manuia feau ma galuega. Ia, o le mafuta mai foi Tafoe Faafouina, T. Korea Tuimaseve, maliifua mai fanuga manuia i aao maluapapa o le Tama. Faafetai i le Alii, sootosinaina lava taoso tapenapenaga faalumaga mo le tausinioga manuia le polokalame o lenei taeao. Ia, o Epi Faleolo, faafetai mo viiga matagofie. Ia, le mafuta mai foi ia Vao Meleisea, viia le Alii i lenei taeao fou. Ia, o Samuel Kun Waiu, faafetai i lau susuga i le faafeagaiga mo le upu folafola. Enoka Sua, manaia pesepesega o le Atua i lenei taeao. Mafuta mai foi ia Lisa Leilua, o David Miller, ia o Potoae, ia le faa-good morning mai i Kanana Fou. Oi, good morning KF, Vaipuna, ia susuga le faafeagaiga, ia ma le mafuta mai foi ia Eric Tone Gaugau Sione, good morning. Ia o Staka Landmate, talofa lava i lo lua saaselua, manuia le tiute, faatalofa atu i le laumua o le puna o le pua taunofo, ia i uta i Avele, ia faatalofa atu i lenei taeao Staka, ia o le mafuta mai foi ia Suvania Foa, good morning from San Francisco. Ia faatalofa atu i malo tele i Amerika, ia ou te iloa na ua aso lua tatou i ina, ia o lo ua aso lulu i matou nei, ia o lo o manuia feau ma galuega o lo o feagai ai le atunuu i nei. Ia Fata, na o nai alofaaga na ua maua i lenei taimi o lo o molipo mai luga o le tatou upega tafailagi, ia aua le nofo silafia o le tatou atunuu. O lo o faafetai ai foi le tofi mo le feau o le talalelei, aemaise foi o le faatalofa mai i lenei taeao, ia i si o tatou atunuu nei. Ia, tasi lava le alofaaga lea ua maua i i o Joshua ma Ataata Leatigaga, ia o lo o faapea ona faatalofa mai i le Susuga Taumate, ia o alofaaga e momoli mai Malua. Ia faafetai, malo foi le soifua maua, lagi e mama i lenei foi taeao fou. Ia, pei lava ona taua i le taimi ua sola, afa le itula e 7 i le taeao nei, ia ona mafuta mai lea o le kamupani a le SAP, ia, mo nisi foi o latou faalauiloa e ao ona silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Ae o le a fai se tatou faafiafiaga, ia a toe taliu mai, ia ona faaauauina lea o le tatou Talofa Samoa. Usi mai pea lau maimoa. Faafetai mo le valaaulia. Ae o te ai o le lagola. 20 minute tea i le itula e 7, ia lena ua e maimoa i ai nisi foi o faafiafiaga e pei ona i ai le autalavou lena a le EFKS mai Faatoia. Ia, i le latou foi sao i le tatou polokalame, ia pei ona masani ai i taeao taitasi o le Talofa Samoa. Faatalofa atu ia te oe na faatoa maua mai le tatou faasalalauga i lenei taeao. Ia, maleifua mai i fanuga lelei aemaise foi o lena ua uso foi i feau ma galuega o lenei taeao. Ia, malo lava le soifua manuia, malo le alausu. Ia, te iloa ona ua tapena foi nai fanau aua le omai foi i aoga i lenei taeao, se i tautuana ifo le se fofoga taumafa o nai fanau, ia ae le i tuua lou maota ma lou lao se ti o le taeao, ia ae le i omai i aoga, tautuana foi e momoli faalelei ifo nai fanau i le aoga. O lo o tele lava faafitauli ma faalavelave ua tutupu i lenei vaitau. O le aso foi ananafi lea sa maua ai foi, ia sa le iloa ai foi se tasi o alo, se tasi o tina i le maketi, ia ona o le faatamala lava. Ia ae talosia ua toe maua lenei tamaitiiti. Ia o i latou uma foi o silafia se faaupuga po o le a foi se mea na tupu i lenei tamaitiiti, ia manaia pe a logo ifo le tatou Ofisa o Leoleo, ia mo le nofo silafia o le tatou atunuu. O nai alofaaga o lea ua maua i luga o tatou upega tafailagi fata i lenei taeao o Rosita Tagitagimoa, good morning, keep up the good work. Ia, o Leata Suisala, good morning, soifua manuia i lua susuga i lenei taeao matagofie. Ia, o Emere Samau, malo ni faafeagaiga, alofaaga from Atafu Tokelau, faatalofa atu ai i tatou uso i Tokelau, mafuta mai le tatou polokalame i lenei taeao, malo ni. Ia, ne mafuta mai foi a Robert Peterson, talofa i lua susuga, manuia le lua galuega i lenei taeao, God bless, from Sydney, Australia. Ia, nai o tatou alofaaga na mafai ona maua mai luga o upega tafailagi, ia mo le nofo silafia o si o tatou atunuu. Ia, faatalofa atu foi i si au uo lea o Maukeni Fale, mafuta mai i Ausetalia, ia maua foi le fesootaiga i le aso ananafi, ia o lo o faapea lava ona mafuta mai i le tatou polokalame o le Talofa Samoa i taeao taitasi. Ia o ia foi o se tasi o sui faasalalau i lena foi atunuu, ia o lo o faapea foi ona galue ai. Ia malo le galue, malo foi le onosai. Ia lea ua tatou agai atu mo le isi 6 masina mulimuli o lenei tausaga. Ia ae talitonu ia o lo o manuia lena itu o le tatou galuega. Mo le nofo silafia e si o tatou atunuu aemaise foi o tatou ekalesia, ia o le lulua le EFKS Afega lea ua toe tolopo, ia mo le aso 17 o Setema, lea sa tuueseina le aso 1 o Iulai, ia o lea ua toe tolo i tua, ia se i seina le aso 17 o Setema. Faapena foi le Ekalesia Fasitootai, ia o le i le faamoemoe, ia e sei i le masina nei, ia lea sa tuu e sei i le masina o Iuni, ia a o le masina nei lea faamoemoe e seiina ai lea faamoemoe taua o le Ekalesia Fasitootai mo le nofo silafia e si o tatou atunuu. O faamavaega saofai o lea e mafuta mai i lalo i Kalaisitete. Good morning, Alketa from Otautahi. Manuia le tiute, alofa atu mo Samoa atoa. Faatalofa atu le susuga i le faifeau ia Paulo Sepuloni, ia mafuta mai lenei taeao i le tatou polokalame. Ia ua tuua lava le tatou mafutaga e agai atu i atunuu e mamao, ia ona o faamoemoe ua uma ona faataoto, ia aua foi le isi laasaga o le ola, ia ae alofa atu. Ia malo le mafuta mai i le tatou polokalame, alofa atu i lena atunuu. Ia tatou feiloai i se taimi muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, saunoa. Ia, afa le itula e 7 o le tatou faatalatalanoaga ma le faleoloa o Sef. Ia, tatou faalogologo foi, o le a foi se mea taua mo tatou i lenei taeao, aemaise foi o a ni faalauiloa a le tatou kamupani, ia, a o tatou faagasolo ai pea i lenei vaitau. Ia, o lea tatou te faasauni atu foi mo le Aso Sa o Tama, ia, i le masina o Aokuso, ia, aemaise foi o lenei vaiaso i le tapenaga, ia, aua o lea e tatala tatou femalagaaiga, aemaise foi o le tatou border, ia, i le aso 1 o Aokuso. O lona uiga, e tatau ona tatou tapena ai, ia, i le omai foi o nai a tatou malo mai atunuu e mamao, aemaise lava tatou ia e faletalimalo, ia, ou te talitonu o le a tumutumu, ia, ae tatau foi ona tatou tapenapena, ia, ae o le a tatou faalogologo foi, po o le a foi se faalauiloa mai le tatou kamupani, ia, o se pau foi mo tatou. o le Koviti lava ia o lo o faagasolo pea faalauiloa i le taimi lenei. Ia aua ne i galo ia oe lau talifofoga, ia o le vailaau e tatafi ai ou aao, ia faapena foi ma le tausiga o le va, ia aemaise lava ia o le puipuiga masani lava ina ia aua ne i aafia tele i tatou i le tulaga e pei ona i ai i lenei vaitau. Afai ua e silafia ua tau maua oe i auga o le Koviti, ia manaia lou alu e fai sau test, alu e fai sau siaki ina ia mautinoa ia e le o aafia oe i le siama o le Koviti. Ia po o la foi ua aafia oe i le siama o le Koviti, ia ona fai foi laia lea o le isi step, ia po o le isi auala o le faanofoesea. Pei o tulaga faapena, ia o le manumanuga lava ia o nai a tatou fanau, ia aemaise foi o nai a tatou matua tausi, ia ae tautuana ma lo tatou atunuu, ia aua ne i ama i ai le vaai i lea tulaga, a ia tatou taumafai pea ia e mulimulitai lapataiga o lo o faapea ona tuuina mai e le soifua maloloina, ia e maua ai e tatou se atunuu tofimalie ia ma le soifua maloloina lelei. Faatalofa atu i nai a tatou paaga o lo o faapea ona mafuta mai i atunuu e mamao, i latou o lo o galulue i galuega faavaitaimi, ia e le mafai lava ona faagaloina ia outou i la matou foi pitolaau. Ia ae faatalofa ma faafeiloai atu, o a foi auga o lenei aso i feau ma galuega o le a feagai ai, tautuana lou saogalemu, tautuana lou saogalemu. Ia afai foi ua e maua i le flu, ia po o le a lava se isi gasegase ua e faalogoina ua le atoatoa ai lou malosi, manaia le fai le faanoi, ia ae alu e vaai se fomai. Ia faapena foi ia tatou i inei. Aua le nofo nofoai, ia ae alu e vaai le fomai. Ia aumai ai foi lea o tuuaiga o sau talavai e fesoasoani i le tulaga e pei ona aafia ai oe. Ia, i latou uma lava o lo o faamanatuina o latou aso soifua i le aso, le mafai ona faagaloina e le tatou polokalame outou, manuia tele outou aso soifua, ia maua nisi tausaga se tele, ia, aua le tautuaina o aiga, ia o nuu, ia aemaise foi o le tautuaina o ekalesia o lo o galulue ai. Ia. E i ai nisi o le atunuu o lea e alafai mai i faanoanoaga i lenei taeao. Ia. Ia, e momoli atu ia faamaisega ma faamafanafanaga a le tatou polokalame ia i lenei taeao ona o le valaau paia a le Atua, aemaise foi o ni faalavelave tutupu, ia i ai le agalelei o le Atua. Malutia pea lo tatou ola aua le tatou savaliga, ia, e i ai le isi tagata e matua musu lava e alu e fai le siaki, ona e musu e faaaoga le puisu. Ia. Ia, ae le o tele lava se feau na e tau mai i totonu na, ia ua e le manatu mamafa i lau fanau, ia ua e le manatu mamafa foi i nai o tatou tama ma tina matutua. Ia, o le taua lava o le taulogologo, ia, afai ua faalogo atu ua tau lagona le vaivai o le tino aemaise foi o mai o le tino, ia, ae lelei pea ona susu e fai le siaki, ia, mo le saogalemu. Manaia. Ia manatu ona o le tatou taimi, ia, a o le a fai sina tatou faafiafiaga a toe tele mai, ia, ona talia lea o le kamupani a le SAB, ia, mo le latou faatalatalanoaga. Ua. tagata e te toe fia manatua se piliota o na piliota. Talofa e. Ae ui ai lea, e ui lava ina ua maliliu toa, a o lea e maua auupega e fai ai le tau. Tell me, do you know? Do you know what time it is? Tell me, do you know? Do you know what time it is? Swizzy, hey, hey, I said, come on, hey, hey, I said, come on, hey, hey, I said, come on, hey, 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 talk, talk. You getting money, homie? Show me if it's like that. You wanna grind, then you know it's really like that. Dudes who snitch, nah, I don't really like that. I don't condone the chrome and the wall. When Swiss slow down the beat, it's all love. Slow motion for me, like it screwed up. Make it move like the Matrix and dude was stuck in slugs. Bleak the black sheep, mommy, now pick it up. Hey, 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 I said, come on, hey, hey, I said, come on. Ia, toe faatalofa atu i lenei taeao i le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia, pei ona se taimi ua sola sa fai atu se matala ma le Susuga ia Fata, o le afa o le 7 o le tatou faatalatalanoaga foi ma le sui o le vaega o le SAP, ia, po o le tatou kamupani, ia, aua le latou faatalatalanoaga ua masani ai i aso Lua ma aso Lulu taitasi mo le nofo silafia o si o tatou atunuu. Faatalofa atu i lenei taeao ia te oe na faatoa maua mai le tatou faasalalauga o lenei taeao, ia avea ia le faatauvaa e fai ma fofoga taumomoli o le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise foi o le tatou ala atu e faatalofa ai i le tatou kamupani o le SAP. Malo le soifua manuia i lenei taeao. Faatalofa i le Susuga i le Tamaitai ia Rona Luaneville Pena, ia tatou mafuta o le tatou malo faalogia foi o lenei taeao, ia aua le tatou faatalatalanoaga ia ma le kamupani a le SAP. Malo le soifua manuia Rona, malo le onosai mai i lenei taeao, malo le usu, malo le faatoatoa, ia malo foi le onosai. Malo lava, faafetai mo le faatalofa i lenei taeao lau Susuga i le Aoao. Ia faamalo atu ai foi ia te oe aemaise le tatou aufaigaluega malosi o lo o alausu mai lenei taeao aua le faatautaia o tatou polokalame ia ma le tuuina atu foi o le auaunaga o fuafua atu i le tatou atunuu i lenei itula taeao. Ia faamalo atu foi i e o lo o maua mai tatou ala ata i luga nei i lenei taeao, ia po o matamata mai foi i luga o le tatou live i luga o telefoni, a o ala atu i galuega aemaise foi fanau i aoga i lenei taeao. Malo, malo le saunoa Rona i lenei taeao. Faatalofa atu ai i le Afioga i le Tamaitai Pule, ia aemaise foi o le kamupani, i latou o lo o galulue, o lo o vae ma lima i le tatou kamupani i totonu, o fafo. Ia malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Ia ae Manaia pe a ta talanoa, ia aua o lea tatou te i ai lava i le vaiaso le 30, ia pei ona soofau mai foi i le ta talanoaga ananafi, o lea ua toe extend mo le aso 9 Iulai, ia po o lea ua toe faaauau ia mo lenei vaiaso, ia se i maea lelei ona tala lelei pasene o le tatou NPF. Ia o ni faamanuiaga mai i le NPF, ia tatou 30 lea e faaauau lava i lenei vaiaso, aemaise foi o nisi o pau ia mo le tatou media special ia mo le silafia e le tatou atunuu. Ae lafo atu ia i lau Afioga Rona i lenei taeao e te saunoa, o a ni oloa o lo o i ai le pau, aemaise foi o a se le a se faalauiloa o lo o vaavaai i ai le tatou kamupani, aemaise foi o le aluga atu foi i le tatou Aso Sa Tama o lo o luma nei, ia mo le nofo silafia e si o tatou atunuu. Faafetai lava mo le avanoa lau Susuga i le Aoao. Ia o le taimi nei e tele lava a tatou oloa e amata mai lava i le faatotogaina o maota ma laoa, ia o a foi, o meafale foi e faaaogaina i tunoa tina po o le umukuka foi a tina, ia ma tatou oloa ia e faaaogaina e a foi e faamama ai tatou lavalava ma le taina foi o tatou lavalava a. Lea la e i ai le tatou masini ta lavalava lea o le Kleenex 7 kilokalama, e tasi tausaga le warranty a. O lona tau masani e $1,100. Lea la e pau le My Media Special i le 899, a lea e toe faapauina tatou 30th promotion i le na o le 750 a. Aua e pei ona ta talanoa i le aso ananafi, o le My Media Special lava ia e faapauina ai le tele o tau oloa, a o le tatou 30th promotion e feoloolo lava oloa lea e faaaluina tatou My Media Special, o lea e toe faapauina atili tau i le tatou 30th promotion. Ae ona o le matauina foi i lenei vaitau i le pepesi o le flu, e tau faailoa atu ai foi ona o la e i ai foi nai tagata o lo o faafesili mai i luga o le tatou itula WhatsApp Apia Samoa, ia talifofoga, ia maua tatou talifofoga tai $5, aemaise ia mask mo fanau laiti ia e aoga i preschool, aemaise foi primary school. Ia o tatou hand sanitizer, e i ai tatou hand sanitizer ia e tama portable ia e mafai lava ona faapipii i le ato aoga a le tamaitiiti aoga. Ia ma le tatou fagu hand sanitizer lea e mafai ona tuu i totonu o le taavale, ia totonu foi o le fale e faaaogaina e le fanau ae le i o ese mai o le aoga. Ia a faapea o nisi foi nai o la e manaomia ia ni hair nets e faaaogaina ma ni ofu overall foi na e sefe mai ai foi latou mai le pepesi ai foi i le flu, ia o lo o maua uma lea auaunaga i tatou lala taitasi. Aua o tatou oloa uma ia pei o tatou PPEs ia aemaise foi tatou oloa o lo o faaaluina i tatou 30th promotion, o lo o maua uma i tatou lala, le tatou SAP Lotemau, o le Mega Store, SAP Vaitele, aemaise le tatou lala i Salelologa, aua e lua tatou lala i Savaii, ae pei o le lala autu lava le ANZ Building. Aua o ia le maketi na o luga lava e fai ai tatou printing ia o le conference room i tua e faaaoga e tagata, ae o lo o maua uma tatou oloa ia i tatou lala uma lava. Mo e taisailia la ni telefoni o lo o i ai tatou Samsung A12 lea e faapauina i le 699, ma le tatou flash drive lea e faapau i le $30. E isi vaega ia e inquire mai mo le tatou Samsung A03. O le tama lea e tele lava ina alu i le 499 po o le 550. Mo le taimi nei o lo o talia le tatou oka o na e tuuina atu lava ia le tali atu foi ia te outou pe a faapea o na e sa message mai luga o le tatou itulau. Ae aua le uma ona message atu ae toe post mai luga o le pages e faapea te i leaga tele le fiu e faatali. Ia e a foi, it's out of our control le tuai mai foi o tatou vaa. Aemaise lava pe a faapea o le sea freight la e sau ai foi aua e faapea o nei le ETA le galogo mai e taunuu mai ai tatou oloa, ae toa le know mai a day before foi e tatou vaega lea i tai o lo o toe delay foi le vaa. Ia o lea la e le oo atu ai se matou malosi i lea tulaga, ae taumafai lava e tuuina atu le auaunaga i le malosi foi e oo ai taumafai a lau kamupani. O le taua o le faatalatalanoaga i lenei taeao, o le lava o le onosai. Sao. Ia, tatou te le iloa foi, aua o tatou, e leai ni tatou oloa i inei i Samoa, e le mafai ona tatou gaosi ni telefoni ma ni mea faapena i o atunuu e mamao. Ia, e pule lava atunuu la i o i le taimi e aumai ai latou telefoni. A o le tuualalo a le tatou kamupani, o lea e faaoloolomaau foi i na atunuu, ia, mo se faiga vave e taunuu mai ai a tatou oloa i si o tatou atunuu. O lea e tatau ai pea ona lava le onosai o tatou le au faatau. Ia, afai o lena e te manaomia vave lava le telefoni, ae i ai se isi mea e sili atu ona taua atu nai lo le telefoni, o le taimi lenei, o le avanoa lenei e tatau ona faatau ai. Aua tatou te naunau foi i le telefoni, ia ae tuua ai foi le isi mea lelei e tatau ona fai. Ia e pei ona saunoa foi le tuafafine ia Rona, o lea e i ai le tatou masini tamea. Ia, na e pau i le media, ia ae toe faapau i le 30. Ia, ae fika la i le telefoni e $500 na e te manao, ia ma le tau o le masini tamea lea ua faalogologo atu ai o lea e pau i le 700. Ah, le 700 na ua 750 i le 30, ah. Ia va, ia na ua tele lava lena sefe. Ia, a o se mea taua, ia e aoga mo lou aiga atoa. Ia o le telefoni na o tatou lava, ia na o le toatasi lava tagata e aoga ai. Ia mafai foi ona tatou faatalitali mo le taimi e taunuu mai ai le tatou container, ia ona e saolele lava le saunoaga a le tamaitai, e leai se tatou malosiaga, e pule lava ia le taimi e kilia mai fafo le tatou container. Ia ae mo le tapenaga o le, aua o lea ua toe fa ea pe toe tolu ni vaiaso, ia ona tala loa lea o le o auala o femalagaaiga i le tatou atunuu mo nai o tatou uso ma tuafafine i atunuu e mamao, ia mo le agai mai i si o tatou atunuu. O le taua o le faafesili lona i lenei taeao, o lea ua lava tapena le tatou kamupani ia aua le faatotogaina o maota ma laoa, ia aemaise foi o nai a tatou faletalimalo. Ia aua ou te iloa o le vaiaso pisi lava lenei ia a nai faletalimalo i le vaitau lenei, o lea ua tapenapena ia aua le toe agai mai o tatou turisi mai fafo. Ia, o la e i ai tatou moega. Ia, sao lelei saunoaga, faafetai lava mo le faafesili e tusa o le vaega lea le la ua talatalanoa. Toatele lava tagata e o atu i totonu, e le gata i faletalimalo, a o aiga taitasi foi lava. Ona o la e toatele tagata ia, i le taimi nei ua amata ona toe fofo'i mai vaega ia sa sii ma'i. Ae faatalia ai laia o le toe omai uma o le toatele le taunuu ona omai i le pe a tatala tatou alavaa ia Aokuso. Mo tatou foam mattress foi po o tatou moega ia le uncovered, e 3 inisi. Mo le tatou single la e faapauina i le $110, a o le tatou double lea e faapauina i le $135 mai lona tau masani e 220. Ae mo tatou moega, o lo o i ai tatou king single Bonnell, e $1,350 lona tau masani, a o lea e faapauina i le 999. Tele lava tatou moega ia e tuuina atu e a faapea o la e fia maua pe fia foi le tau, o lo o luga tatou alaata nei, lea e tele ina ea atu i luga o po taitasi, aemaise luga i le tatou itulau o le SABA Pia Samoa, e te maua uma ai lava. Aua a faapea o lea e te fia manao e faatau mai fafo sou moega ae e sau i inei faaaoga, e mafai lea tulaga. E mafai ona fai mai lau faiga faatauga online through le Samoa Market po o le e-market a le SAB. O le e-market la a le SAB, e mafai ona e access ai through www.sab.ws ma le tatou Facebook page because o tatou oloa uma ia e faaaluina le special, e tuuina uma atu i luga o le tatou itulau. Tuuina atu lea faatasi ma links ia e mafai ona e tago omi sao lava le link, direct sao lava laia o oe i le tatou page o le SAB Apia Samoa. So you can do your purchase from there. Ae mo tatou ia e fai faiga faatauga i nei ia la e totogi mai tua i nuu i tua, faataitaiga o le alu atu nai i le saile i Falealili, po o le alu nai o le itu lea i o Falelatai, Faleapuna, faasolosolo atu ai lava. E mafai ona fai mai lau faiga faatauga pe a faapea o na ua already ona i ai le app lea i totonu o lau telefoni, le tatou Maua app. Ae mo faiga faatauga uma ia, e mafai ona kiliva atu e lau kamupani. A faapea lava o totonu lava ia o le tatou town area, a faapea la atu i inei i Vaitele, la atu i uta e gata mai Siusega ma le sau nai i le saile e gata i Fagalii, o le tatou vaega lea e kiliva fua ai e le tatou kamupani ia ni oloa foi pe a faapea e laitiiti foi le taavale po o le sa o lo o faaaogaina e nai tagata faatau. Ae mo nuu atu i tua, e leai se tatou kiliva i luga atu o le $100. O le faasolo lava ia i le itu la i o, e alu atu le latou gata i le auvaa e $30, faasolo atu laia i le auvaa agai i tua i Mulifanua, $50 a. A o Mulifanua atu loa agai i tua atu, e $100 la le latou agai o i Falelatai. Ae leai se isi tatou kiliva i luga atu pe 150 pe 120 foi. A faapea o faaova atu e se isi o le aualii e kiliva, ia lona uiga o le a fai ai le latou lunch. Ae o le auaunaga lena e mafai ona tuuina atu e lau kamupani a faapea e fia faatau mai fafo ia ni oloa o lo o alu i luga o tatou faalauiloa ia e tuuina atu. Faafesili mai lava e mafai ona matou faataunuuina le faiga o le kiliva pe a faapea e leai se sa pe laitiiti foi le sa o le tou aiga o lo o aumai nei i Samoa, faafaigofie ai foi. E lelei lea e le tau i ai se isi tuuaia pe a faapea o la ua e taunuu mai nei ua leaga le oloa a, e mafai lava ona tuu mai i luga o le matou aufaigaluega, ae uma foi laia tipi mai latou totogi. Ae a faapea e omai le aiga piki atu foi le oloa faapea o le TV la e faatauina atu ae e sau i nei loa tatala ia tatou alavaa, ae sau pe ua nofonofo lava le TV pe, ia e le e leai la se se a foi, e le mafai ona tuuina mai le fault ona la na omai le tou aiga pikiina atu le oloa. O le isi auala lea e ono sefe mai ai oloa a tagata aemaise lava tatou ia e maomao laitiiti atu ai i tua ma le taulaga. A faafaigofie ai foi aua e leai lava se oloa e tuuina atu e le avatua sau warranty form. A ae i ai foi lava vaega e cover i le tatou warranty, e i ai vaega e le cover ina. Manaia, manaia le faasoa i lenei taeao. O lea ua maua, ia, o lea e mafai ona kiliva atu e le tatou kamupani. O lea ua maua foi i le saunoaga a le tuafafine nei, ia e leai lava se kiliva e ova atu ma le $100. O tatou lava mai Fagalii e tau i Vaitele, ia e free, e leai se charge. Ia o lona uiga, e leai se mea e popole ai fua. A o le agai la lea i le auvaa $30 ma agai atu lava i tua, ia seia oo i le $100, ia mo le nofo silafia o le tatou atunuu. Lona faafefea ia nai a tatou aiga ia i atunuu e mamao? O le faafesili, foi lena e le o manao le atalii po o le afafine la e i fafo e iloa e lona tama ma lona tina le faatau le aumai. E mafai lava ona foi lena totogi mai e le fanau la i fafo e aunoa ma le iloa o le tama ma le tina ae kiliva fua, ae kiliva atu e fai uma mai lava i luga o le tatou internet aemaise foi o le tatou e-market le auaunaga lea. Pe tatau ona i ai ni mea foi na e tatau ona iloa e i latou ia i inei i Samoa. Pei la o, afai la o si ou tuafafine la i fafo ae te i ua faa-surprise mai ita i se moega, e alagatatau lota susu mai i totonu o le tatou kamupani e i ai ni pepa e saini pe mafai lava ona totogi mai lava e le tuafafine i o, kiliva loa e tatou. Faafetai mo le faafesili, manaia le fesili, ia. E tali atu lau faafesili, e mafai ona matou faia le tulaga, a. Ua tele foi taimi e le gata i aso fanau, o ni anniversary foi faapea o le fanau la i fafo a o matua le i inei, ia e faameaalofa po o se seti nofoa, po o se recliner foi mai le tatou vaega le Ashley. E mafai ona wrap fua le, o le auaunaga lena, o le isi lena auaunaga e ofo fua atu e le tatou kamupani, o le wrap ina fua lea o tatou oloa a, i le tatou clear wrap lea i tua. Seivagana ai pe a faaaoga se tatou wrapper foi lea pe lanu gold pe lanu silver, ia ona i ai ni tamai cost e i ai i luga, pe e le tele tele a. O le faiga la o lea tulaga, e faafesili po o ai se isi la i fafo la e fai mai ai le faiga faatauga, e aumai uma details po o le faasinoina mai foi lea o le nofoaga e kiliva ana i ai ia le tatou oloa lea e faatauina mai online a, ae le tau popole fua e a foi, e tau logo vaega lea i tua po o fea lava le alaalafaga o i ai o la e faapea o faatau mai le oloa. A faapea lava o le surprise e mafai ona fesoasoani lau kamupani e kilivaina le oloa lea e faatauina mai fafo, ia ma faataunuuina foi. Aua e pei o le manaia lena o le ave o le surprise, o le tei mai o nai tagata ia i le faapea, oi leai la e le o galo mai ia tatou i le vaega lea i o a. Ae tele lava ia ia foi tatou oloa ma faiga faatauga faapei o faataunuuina e lau kamupani surprises mo nai o tatou aiga lea i inei. O lea ua maua e i ai le tatou website lava ia a le tatou kamupani e ese mai le Samoa Market, lea e pei ona taua e le tuafafine o le e-market. Ia, pe afai e te fia iloa mo i tatou ia i luga o upega tafailagi, ia, aemaise foi o nai a tatou aiga i atunuu e mamao, ia ona e i ai le website a le tatou lala, ia, po o le tatou kamupani, ia, i luga o upega tafailagi, ia, e ese mai le Samoa Market. O le Samoa Market ia mo pisinisi ma kamupani uma i totonu o si o tatou atunuu, a o le e-market lava ia ua faapitoa mo le tatou SAB. Ia, na i ai foi le Maua app, ia, pe afai e o la e fia saili foi se oloa, ia, a o tatou lala, o lea e i ai le tatou mega store i Taufusi, ia, aemaise foi o Vaitele, ia, o uta i Vaivase, ia, o le motu tele i Salafai, ia, na i ai i Salelologa, ia, i le ANZ, aemaise foi o le tatou maketi. E fou lou faalogo, faapea ua leai se lala a tatou i le maketi. Ia, e le tatou lala pe ua 3 nei tausaga talu ona i ai le tatou lala i le I luga, a? I luga o le pito i luga o le tatou maketi i Salelologa. A tusa la na i ai le tatou team na ina e faamalo atu ai foi i le tatou aufaigaluega na e faalogologo mai foi i le tatou polokalame i lenei taeao, le afioga i le Gafatasi ia Fuimaono aemaise le faletua ia Sarah o lo o gafataulimaina le vaaia lea tatou lala le SAP Savaii, ma se tama foi o Terry ma lana team o lo o vaaia le tatou copy centre i luga o le tatou lala i le Salelologa Market. Aua o luga lava ia i i, na o tatou copies lava ma nai oloa laiti pe laiti e alu i le Vaivase, tatou lala le Vaivase pe alu Salelologa. Na o tatou stationeries lava ia ma tatou flyers na e tuuina atu e direct sao uma ia faiga faatauga Savaii i le tatou lala le i le ANZ building. Because o na, o ina le faataunuuina uma ai faiga faatauga pe laiti e alu i le SAP Mega Store i nei i Upolu. Ae e pei ona e saunoa le tatou vaega o le faiga faatauga online. Toatele tagata faafesili mai pe aisea le mea lea na fiki soo atu i luga ia le tatou New Zealand dollar pe a faapea e faatauina mai oloa mai isi atunuu, faataitaiga po o Amelika, o le atu Europa po o a foi, po o tatou atunuu foi nei i le Pasefika. O le tatou PayPal account lava ia, la e base i Niu Sila. O Niu Sila lea, lea foi, lea i le tatou PayPal account. So all form of payments lea e fai mai mai isi atunuu, e toe convert uma lava i le tālā Niu Sila, faatoa toe faaliliu mai loa laia lea i le tālā Samoa, e maua lea i le aofaiga lea e faapauina ai tatou oloa i inei i Samoa. A faapea la o o Amerika lea e fai mai lou faiga faatauga and ai te confuse e tatau ona oso ifo i luga le tatou US dollar. E a foi, e te tago lava oe ia pay le a foi, le tupe le tālā Amerika la i ai i le taimi lea pe a faaliliu le tupe Niu Sila. Aua e a foi, taimi nei o le conversion rates lava ia e faaaoga e tatou kamupani o le tālā 68 a, that's a fixed rate. E uma ifo la koe faaliliu lou kupe ga faapea o se oloa la e faataitaiga le tatou oloa lea e 750 ae togiina mai Amerika e uma ifo 300 ma ona tupu tālā e te totogiina mai a. Convert loa laia le kupe Niu Sila ma e 500 ma ona tupu le toe faaliliu mai a laia tatou tupe Samoa toe maua le 750 tālā lea e faatauina ai. Aua e isi tagata fai mai Ia ngā alii ua taugofie atu le kupe ngai koe ke whaakau ai ngā ngai lo le a foi, le aofaiga o le tupe lea matou te totogiina atu ai online. Po o fea lava le atunuu o le kelope o lo o e aumau ai, o lo o fai mai au faiga faatauga i luga online through Samoa Market po o le tatou SAP e-market. E, e uma lava o toe convert lou tupe i le New Zealand dollar e toe faaliliu mai tatou tupe Samoa, toe maua uma lava tau tatou oloa ia e faaluina i le taimi lenei. Manaia, manaia tele le faasoa i lenei taeao. Ia, aua ne i galo ia te oe, o lea e i ai lava ia tatou auaunaga a le tatou kamupani, ia mo nai o tatou uso ma tuafafine i le i uta i le ola Toefuataina, ia, o lea e tausailia ni latou Tusi Paia, aemaise foi o nai alo ma fanau i le Victim Support, ia o ni laei, ia o a ni mea taalo foi ua le toe aoga e mo lau fanau, ia a lea e aoga mo nai o tatou fanau i le Victim Support. Ia o le latou auaunaga i uta i le falemai, ia lea e i ai le tatou library, ia aemaise foi o Oloamanu, ia o nisi na o le tatou community service mo le nofo silafia o le tatou atunuu. O lea tatou te i ai lava manatua, o le tatou 30 e faagata le aso 9 ia o le masina nei, ia o lona uiga o le aso Toonai o le vaiaso nei. Ia o lena e maua le tatou mask, ia aua o lea ua aumai lava le fautuaga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia e tatau lava ona faataua le talifofoga, aemaise lava lenei vaitau o lea e pisi le flu, ia e tatau ona tatou silasila mamao i ai, aemaise lava nai a tatou fanau aoga. O lea e maua tatou hand sanitizer i le tatou kamupani, aemaise foi o talifofoga. Ia o le PPE, ia mo tatou ia le au kuka, ia mo aua e tatau lava ona fai laei, aemaise foi o hairnet mo le mo outou lauao, ia aemaise lava mo le nofo silafia o si o tatou atunuu ma le manuia ma le malupuipuia o le tatou atunuu. O le sleep well, le tatou moega anagata, ia tatou te iloa lava i le igoa o le moega, sleep well. O lona uiga, e leai se sleep foi gale e ese. Sleep bad. O le sleep well la gale lelei ia o le moe po o le tofa. O lona uiga, e anagata le tatou moega, ia o lo o maua e le tatou kamupani pe afai o lena e tausaili se meaalofa ia mo le Aso Sa o Tama, aemaise foi o tapenaga ia mo le autovaa mai o uso ma tuafafine ma nai a tatou malo turisi ia i le masina o muamua. Ia o ni ta taimi faatulagaina Lona, ia e lafo atu ia o le a se saunoaga mulimuli a oe le tuafafine ia mo le nofo silafia o le tatou atunuu ae le i faaumaina le tatou polokalame i lenei taeao. Faafetai lava mo le avanoa lau Susuga i le Aoao. Na o sina tali atu i le tagata lea e faafesili mai i luga o le tatou page i le taimi lenei. Mo le tatou vaega o lay-by, e mafai e tatou kamupani ona fai lay-by. Po o le a lava le oloa na e te fia manao e faatau i le taimi lenei a o le lava sou faasoa, ia susu mai ma tala mai. A o le tatou SAP Mega Store, faafesili mo au po o Aso Mua Asia, o maua le vaaia ia le tatou vaega o lay-by. Ma faatatanua, e leai lava ni tatou pepa e manaomia po o ni pepa confirmation po o ni bank statements foi. Na o lou susu mai lava i totonu tau mai po o le a le oloa, ia faatumu foi laia lou form ma tuuina atu po o le a foi le umi o le taimi e totogi faauma mai ai laia o le oloa, ia ma tuuina atu loa i ou aao pe kilivaina atu foi e lau kamupani. Faafetai lava mo tagata le message vave mai lava i lenei taeao a o lo o fai tatou polokalame. Ae ave ia lou leo e fai ma sui taumolimoli a le Afioga i le Tootooalii e faafetai atu ai lau Susuga i le Aoao i lenei vaiaso aemaise foi lenei taeao i le tu mai foi le tatou polokalame. Ou te iloaina o le a i ai foi se taua o ta polokalame ia e fai i le aso ananafi ma le aso e faailoa atu ai foi ma faamalamalama atu ai foi nisi foi o pitolaau e le o iloa e tatou atunuu o lo o mafai ona faatinoina i totonu o tatou kamupani aemaise tatou lala taitasi. Ae a faapea lava e i ai se faafesili faatatau i le auaunaga a lau kamupani, o ni kiliva, o se oloa e te vaai atu e le o maua i totonu o tatou faalauiloa ae te fia iloa po o maua i tatou kamupani, faafesili mai. O le tatou vaega, matou team online le gafataulimaina le vaaia o tatou Facebook page e 24 itula lava e faigaluega ai. E i ai se tagata e message mai i le ta 3 i le vaveao, e tali atu lava le tatou aufaigaluega i le taimi lea. Seivagana lava le Aso Sa ona o le Aso Paia lea e le mafai ona tatou faigaluega ai, ae toe faaauau foi laia o tatou auaunaga aemaise foi le tuuina atu o tali i a outou fesili i le Aso Gafua seia paia foi le 12 o le po i le Aso Toonai. Ae mo lenei aso, ia, a faapea foi ua i ai se magagana ua paopapa i lenei taeao, ia matou te matua atu i ina, faamagalo mai lau fanau vaivai. Ae o fuafuaga uma i lenei aso, ia faatasi le Alii ma i tatou, le la tatou ua oo foi tatou i le afa o lenei vaiaso, ia toe maua se isi taimi faapenei i tatou polokalame i le aso Lua o le vaiaso fou i le afa o le 7 i le ta o le 8 i le taeao. Ae mai ia au, ia manuia lava le aso ia oe aemaise foi le aufaigaluega ma le pulega, ia aemaise le mamalu o si o tatou atunuu o lo o matamata mai luga o le tatou alaata i lenei taeao. Avea le faatauvaa e momoli ai le agaga faafetai i le Tootooalii ma le Afioga i le Tamaitai Pule Tofilau, ia mo le avea foi o lenei alaata aua le momoli aloaia o le tatou faatalatalanoaga, ia mo le mamalu o si o tatou atunuu, mo le nofo silafia o le tatou atunuu. Ia, o lena e faagasolo le pau a le tatou kamupani, Ia afai o na e fia sailia se meaalofa, ia susu ane, ia vaai le tamaitai ia Rona po o le uso ia Alamu, ia ma le tofa ia Aisha, ia aua se meaalofa mo le Aso Sa o Tama, aemaise foi o ni au oe a faiga meaalofa o lea e tufatufa i le faaiuga o lenei vaiaso, ia mo le nofo silafia o le tatou atunuu. Ae momoli le faafetai i le tatou kamupani, ia mo le tatou faatalatalanoaga e le gata o lenei taeao, ia faapea foi le aso ananafi ma lenei vaiaso. Faafetai foi mo le lagolagoina o nisi o polokalame a le tatou alaata, ia ua mafai ai ona auina tuusao atu i le Maota ma lou laoa. Faafetai i le tatou lagolago autu, Talofa Samoa, le Uncle Johnny ma le aisakulisi malulu. Ia faafetai, ia manuia tele feau ma galuega o le a feagai ma le atunuu. O se gagana ma paua papa, ia matua atu lava i ina se tu foi ma se aga ua le tautamalii, ia alofa faamagalo so maua faatauvaa. Ia mai le auaunaga a le TV2 aemaise foi le tatou kamupani i lenei taeao, ia manuia tele feau ma galuega o le a feagai ma le atunuu. Tofa soifua.